Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Pertama, makanan-makanan lawan minuman-minuman nang ujar dokter bukan sifatnya panas. Itu pertama. Jadi jangan maminum nang sifatnya panas. Jangan memakan nang sifatnya panas. Karena apabila makanan minuman nang sifatnya panas membawa kepada guring kurang. Karena darah kita panas, lalu guring kurang. Nah, apabila guring kurang, lalu kada kawa mencapai hati nang dingin tadi. Lalu panasnya bertambah, mana panas minuman, ditambah panas makanan, ditambah panas kurang guring. Nah, nomor 4, wiridan. Jangan nang panas. Quran dingin, solawat dingin. Nah, kalau wiridan nang panas-panas, asma. Bukan asma nang penyakit tu lain. Wiridan nang zikir-zikir itu panas. Jadi banyaki salawat, Quran, istighfar. Itu lamun handak mencapai nang hati itu dingin. Nah, sepaneng turun. Nomor 5 wiridan. Nah, itu. Nomor 6, nomor 6. Nah, itu. Urang nang di rumah kita ini mandukung lawan kita. Jangan ada urang di rumah nang manambah sakit pikiran kita. Samunyaan nang di rumah ini loco-loco. Nah, jaka bini bisi tiga bamadu. Katatiganya itu saiya sakata mahibur kita. Ini nomor 6 pian. Nang menulungi supaya kita dingin hati. Cukup menurut di dalam beberapa kitab enam macam itu dikumpulakan. Insya Allah sifat sabar tadi, dingin hati tadi tercapai. Tapi kalau sebaliknya, ulun buliki pulang lah. Minuman panas, makanan panas, jaka jamu nang panas, makanan kambing nang hidup. Nang bararagi artinya tak panas. Guring dikurangi pulang dari 6 jam. Wiridan zikir aja habang mata. Nah, begitu pulang, anu apa, urang nang di rumah pulang, urang di rumah nah pulang, anu masing-masingnya pulang, sikung marangut, sikung menceleng, sikung mambari burit. Kadanya mambari nang mambukakan pang. Artinya kada menghadapi itu urang di rumah. Kada mendukung urang di rumah ini, macam apa kita handak dingin hati? Nah, itu. Ini usaha ya, usaha. Lamun sobar dikatakan akhlak. Karena kalau sobar dikatakan akhlak, menurut tasawuf, setiap akhlak kawa diusahai. Tapi kalau tobiat, yaitu taturunan. Tobiat itu taturunan. Coba kalau banyu, ulun andaki di sini gula. Rasanya napa banyu tu? Manis. Diambil satitis, mbah diambil satetes, andak ka ilat. Napa rasanya nang satetes ni? Ada gula, ada manis. Jadi berarti tetesan daripada manis ada mengandung manis. Jadi ngarannya penyakit kencing manis taturunan. Nah, lamun di sini nah, banyunya panas, Ambil setitik, andak ka ilat, napa rasanya? Panas. Itu ngarannya keturunan penyarikan. Jadi lamun sudah umanya panyarikan, abahnya pamarah, anaknya pamarah dan panyarikan. Ini tabiat. Lain pada akhlak. Kalau akhlak tadi kawa makanan nang dingin-dingin, minuman dingin bisa tercapai sabar. Tapi kalau tabiatnya memang kada panyabar, katurunan kada panyabar, itu Tuhan aja lagi nang maobatinya, nang merubah Tuhan aja lagi. Usaha ikhtiar kada jalan lagi. Lamun kaduanya pang, umanya panyarikan, abahnya panyarikan, anaknya panyarikan lawan pamarah, ya kalo. Lalu anak ni makanan pulang nang panas-panas, minuman nang panas pulang, wirid nang panas, mbah itu pulang rumah tangganya pulang panas jua pulang, duit pulang kada tapi ada, awak pulang garing. Napa kada pian? Kadada kisah lagi nang sabar nitu hilang lalu. Lalu kulawarga kena nang asal baelang, ampih baelang. Sudah. Lalu datang aja lawan paranggayam. Nyawa kada maelangi lawan unda lagi lah. Membari supan aja nyawa. Mun sudah kulawarga kada baelang, sama lawan mambawai urang jauh-jauh ampih baelang jua. Napa nyawa ini mambekot unda kah? Handak mambawai urang lain kah mambekot unda? Ha? Ingat kah nyawa? Di kampung sini kadada nang paling jagau selain daripada Malih. Nah, rusak banar. Rusak sudah, rusak. Setiap pekerjaan Allah Ta'ala pasti ada hikmah. Arti hikmah, sirrul fi'li. Rahasia perbuatan. Setiap rahasia pasti itu disayangi. Ih, hati-hati nyawa lah, jangan sampai terungkap, ini rahasia. Artinya sangat disayangi. Jadi setiap perbuatan Allah ada mengandung hikmah, ada mengandung nang paling bagus di dalamnya. Nah, nang jadi kulawarga nih, asal baparak, asal mahadap, berubah menjadi bajauh, menjadi bapaling. Ada nang baelang membawa berita nang menambah sakit hati, ditambah lagi mintuha, ipar, maruai, jiran, anu murid, mbah itu pulang kapatuhan nang urang kampung luar, limbah itu pejabat pulang. Sabar-sabar aja. Sebab samunyaan kejadian ini akibatnya baik. Akibatnya baik. Mbah macam apa kita menghadapinya? Ya sabar tadi pang. Nah, fa innaka tara min haula'i fi ghalibil ahwali ma la yasurruka. Karena bahwasanya engkau merasa dan melihat dan mendengar dari urang nang disebut di atas tadi, kulawarga, mintuha, ipar maruai, tatangga, kawal sepergaulan, kepatuhan nang kada sekampung, dan pemerintah. Pada kebanyakan hal mereka itu adalah membawa sesuatu yang tidak ada menyenangkan ia akan hati engkau. Jelaskah tulisannya berataan sama aja kalo? Nah, di sinilah duduknya, wahai nang mendangar berataan, terutama urang nang sarumah lawan aku. Nang di dalam kitab karangan Imam Ghazali yang bernama Minhajul Abidin. Ujar sidin di situ, "Fattishin nasa tajidhum aqarib." Kalau ikam mau memeriksa manusia nang di zaman wayahini, niscaya kada lain-lainnya sama lawan kalajengking. Gawiannya manggapit. Pabila digapit kala adalah urang nang nyaman. Ada nang mambawa berita nang kada nyaman, talinga kita nang digapitnya. Ada nang baegal di hadapan kita, mata nang digapitnya. Ada nang anu tangannya mangibit kita. Nah, itu. Ada nang anu dibiarakannya kita, kada dibantu-bantunya kita, baik awak kada membantu atawa kada membantu lawan amplop, dibiarakannya sekali kita. Nah, itu. Kada diheraninya. Itu nang kaya itulah jar sidin. Ghalibil ahwal, memang sudah kebanyakannya hal-hal manusia, yaitu kulawarga kita tadi, lawan mintuha kita, ipar maruai, tatangga, kawal sapargaulan, urang nang patuh tapi kada sakampung, dan pajabat. Nang kaitulah sudah gawiannya. Nang banyak, hingganya ma la yasurruk, nang manambah sulitnya kita aja. Sadikit banar di antara mereka nang mahilangkan kasulitan kita. Nang kabanyakannya mambawa masalah. Nang kabanyakannya mambawa masalah. Mbah macam apa? Dibuliki sidin pulang sasudah wa alaika bis-sabri. Faf'al anta ma'ahum ma la yadurruka bal yazidu fi rif'ati qadrika. Maka handaklah engkau berbuat serta mereka itu akan perbuatan yang tidak menyakitkan diri engkau. Jadi jangan sampai kita disakiti oleh urang-urang nang tadi. Nah, macam apa? Hadang dulu. Bal yazidu fi rif'ati qadrika. Bahkan engkau berbuat terhadap mereka perbuatan yang menambah tingginya martabat engkau di sisi Allah. Napa perbuatan itu? Iya nang dahulu tadi, wa alaika bis-sabri tadi. Sabar aja. Hati kita dingin, muntung kita jangan bapander. Apabila hati panas, muntung kita bamamai, maka awak kita diganggu oleh urang nang di atas tadi. Maka banyak nang di atas tadi. Kula, lamun kita pander nang kada baik, kula kita mangganggu badan kita. Nang dijaga jangan sampai yadurruka, awak kita babahaya. Mintuha, ipar maruai jangan sampai menyakiti badan kita. Dan samunyaan nang lainnya tadi, jiran dan lain-lainnya itu tadi. Yaitu hati kita dingin dan muntung kita badiam. Yakin-yakin ini ada kebaikannya di hari nang akan datang. Setiap perbuatan Allah pasti ada hikmahnya. Jadi biar aja sudah. Nang bajauh, inya bajauh, biar inya bajauh lah. Nang kada mahadap, biarkan inya kada mahadap. Nah, nang datang pang lawan kita, membawa berita nang kita itu taungut. Nah, ini nang dijaga nih, bediam-diam aja muntung, hati dijaga dingin-dingin aja. Jangan nyawa nih sekali datang bepander nang menambah unda sakit hati. Tahu kah nyawa utak unda sudah hibak mikirakan bini nang tiga nini aja nah. Nang ngarannya aja nang batiga ni sudah kada sama. Apalagi akhlaknya, nyawa pulang datang mambawa pander nang batambah pulang pikiran unda. Bilang kada bautak ini. Nah, jangan kaya itu, jangan, jangan. Sorong lah sudah pikiran mamikirakan nang rumah tangga aja sudah, nah, bilang kada tahu kisah lagi ya. Datang pulang urang mambawa berita nang menambahi sakit. Sabar-sabar aja, sabar-sabar. Khususan al-ashirah. Apalagi nang datang tadi, nang mambawa berita tadi, pas pulang kulawarga nang parak. Wal aqraba fal aqraba. Kamudian nang parak, kamudian nang parak. Artinya, batiga. Nang datang nah, kulawarga parak aja, batiga urangnya. Sapakat mamanderakan, nang penderannya nitu manambahi sakitnya pikiran kita, padahal kita sudah mikirakan rumah tangga ni ja nah pecah kepala. Nah, macam apa? Ih, muntung jangan bapander, hati jangan panas. Min lahmatin nasab, bayannya, yaitu daripada nang sadaging katurunan. Lalu aturan agama, menurut beberapa hadis, terhadap kita dengan kulawarga, macam apa? Dangari berataan. Fa in istata'tal muzawarata dunal mujawarati faf'al. Maka jika engkau kuasa bajauh-jauhan rumah daripada kulawarga. Diulangi. Jikalau engkau kuasa, rumah jangan baparakan lawan kulawarga. Paham kah sudah? Paham kah? Dunal mujawarah, jangan baparakan rumah dengan kulawarga. Padahal nang tadi sudah cukup aja. Lamun ikam kawa bajauh rumah dari kulawarga, sudah cukup aja. Ditambah pulang, jangan baparakan. Ini nambah kuat. Lamun kawa nang kaya itu, artinya kita ada duit untuk bapindah. Ya kalu? Arti kuasa itu kan ada duit untuk bapindah. Bajauh rumah dari kulawarga. Macam apa? Faf'al, handaklah ikam laksanakan. Kanapa? Karena apabila kulawarga batatai rumah, lalu inya lawan kita kada manjanguki, inya kada maelangi, sakit hatinya tu ngalih banar. Lantaran musuh baparakan. Nah, lamun musuh bajauh rumahnya, tanyaman sadikit. Lamun api baparakan ngalih, lamun jauh dari api biar pang. Paham lah? Urang perang, ya kah? Di mana misalnya? Di Pakistan. Nah, kita di Sekumpul kan kada masalah. Coba lamun kita di India, batatai lawan Pakistan, kada nyaman. Itu contoh nagara. Nang kaitu jua lawan kulawarga, lawan ipar maruai, lawan mintuha, lawan mintuha, lawan mintuha, tiga kali sudah, lawan mintuha ampat, lawan mintuha lima. Lamun kawa jangan batatai, gawi. Ini kitab. Karena bahayanya lebih berat kalau batatai. Ini kitab dah. Lamun kada percaya pian lawan kitab ini, itu jar kitab sidin lalu difotokopi. Cari kitab nang lain. Kalu pina balain lawan nang ulun fotokopiakan. Ih, pian menyuruh ulun nang kaitu jangan baparakan, kalu kawa bajauh-jauhan aja lawan kulawarga, lawan mintuha tadi, jangan baparakan rumah. Kanapa? Fabihada waradal hadis. Dengan nang aku suruh itulah menurut perintah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa warada aidan, ada lagi hadisnya. Ijtanibu majalisal asyirah. Inggan situ hadisnya. Jauhkan dirimu daripada dudukan dengan kulawarga. Jadi lamun handak dudukan, jangan lawan kulawarga dudukan. Karena kena ada di antara kulawarga bapander nang kada nyaman, lalu kita mambalas takalahi. Apalagi kulawarga nang dudukan nini, nang bapander kada nyaman nini, pangkatnya taka bawah pada kita. Misalnya ading, dudukan lawan ading. Lalu ading bapander lawan kita nang kada nyaman. Nyawa anum pada unda, unda ganti abah lawan uma. Teganya nyawa bapander itu lawan unda. Kada tahu kalau malih. Artinya penjagaunya. Nah, itu bahayanya. Menurut hadis yang kedua, ijtanibu majalisal asyirah. Jadi apabila ada tuan guru tah lawan urang halat, urang jauh, rami, lawan kulawarga pina takurang raminya, memang ada hadisnya. Nah, lamun lawan urang halat kita dudukan, kada lawan kulawarga tadi, lalu urang halat tadi bapander nang kada nyaman lawan kita, insya Allah kita bapikir dulu, mun aku lawan ne, inya bakaris, aku kada. Nah, kada jadi kita malawan. Tapi lamun kulawarga, apalagi kita marasa taharat pada inya, bisa malawan. Lamun lawan urang, mun aku lawan ini nih, urang ini, inya bisi banua lima. Kan bapikir. Nah, jadi andai kata jua handak dudukan, lebih baik dari lawan urang nang halat daripada lawan kulawarga. Ini hadis nang kedua. Nang tadi lawan kulawarga, lawan mintuha, lamun kawa jangan batatai rumah. Bajauh sedikit. Fa in bulita bil muzahamah. Jikalau engkau diuji oleh Allah bil muzahamah, dengan berdekatan rumah. Macam apa lamun sudah terjadi taparak rumah? Dan ini hukumnya bala. Apa arti bala? Kada kawa mencari jalan untuk berpindah. Itu artinya bulita bil muzahamah, kita kada sanggup handak bajauh. Kada ada ongkosnya. Macam apa? Dunal murahamah. Nah, sudah kita itu berdekatan rumah, tapi kulawarga tadi tiada mangasih sayangi lawan kita. Nah, ini baratnya batatai lawan urang nang di atas, nang disebut di atas tadi, rumah. Tapi inya kada mangasihi kita, manulungi awak kada, manulungi duit kada. Lulu dua gua. Maka kita kada kawa handak bajauh nih, kada kawa nih. Tetap batatai jua rumah. Sedangkan inya nang kaya ini lawan kita, siang malam kita sakit hati aja. Macam apa? Fa alaika tsumma alaika bis-sabri. Maka sakali lagi engkau handaklah basabar. Salain dari basabar, ditambah lagi wa huwal hilmu, yaitu jangan manyariki aniz zallat, dari segala kagalinciran mereka itu nang batatai lawan kita tadi. Wal afwu anil azarat. Nang kadua, maampuni dari segala kakhilafan mereka itu. Waluzumul mudarat, dan malazimi mambariki duit, babuat baik. Jadi kita aja nang duit bari. Padahal inya nih awak kada manulung, napa-napa kadada mambantu, tapi kita jangan mamutus. Amplop kirim terus. Ya Allah, ngalih banar sakalinya urang hidup nang batatai-tatai rumah. Wa tarkul mumarat, jangan mamusuhi. Wal mubarat, jangan berbuat jahat. Sampat aja kah manulis maknanya tah? Lamun kada sampat, berarti ulun kurang galai. Terpaksa ulun balagu nang kaya urang nang manyambat intalu panjang. Urang mana ya? Intalo. Rasanya rasa sedang aja pang galainya nih. Asa sampat aja pang mandabit maknanya. Syi'ran, dangari syair nang ini. Ma dumta hayyan fadarin nasa kullahumu, fa innama anta fi daril mudarati. Man yudra dara, wa man lam yadri saufa yara, amma qalilin qarinan lin nadamati. Ma dumta hayyan, salama ikam masih hidup, fadarin nasa kullahumu, maka bersifat lemah lembutlah engkau akan seluruh manusia. Fa innama anta fi daril mudarati, maka bahwasanya engkau di dunia ini adalah di tempatnya bersifat lemah lembut. Man yadri, siapa bersifat, salah aku membaca. Man yudra, barang siapa dilembuti, barang siapa dilambuti. Misalnya Guru Usup talawan ulun lembut. Jadi ngarannya ulun ini yudra, dilembuti. Barang siapa dilembuti, Guru Usup lembut lawan ulun, berarti ulun ini yudra, dilembuti oleh Guru Usup. Macam apa ulun? Daro, niscaya ia bersifat membalas dengan lembut. Kalau Guru Usup lembut lawan ulun, musti ulun membalas lembut jua. Nah, oleh sebab itu ujar sidin, selama masih hidup, ikam bersifat lembut lawan siapa aja. Niscaya urang lawan ikam lembut jua. Lamun kita lawan urang kasar, urang membalas kasar jua. Man yudra dara. Wa man lam yadri, siapa-siapa yang tiada bersifat lembut, saufa yara, lagi akan ia malihat, amma qalilin, kada lawas, qarinan, akan kawal, linnadamati, nang mambawa segala macam penyesalan. Jadi apabila kada bersifat lembut, niscaya banyak urang nang mambawa lawan kita, nang menyesalakan kita. Banyak penyesalan kena jadinya apabila kita bersifat kasar. Coba pian, bini tiga. Lawan nang pertama kita kasar. Nang pertama kada maulahakan banyu. Lawan nang patangahan kita kasar pulang. Nang patangahan kada maulahakan mie goreng. Jadi banyu kadada, mie goreng kadada. Lawan nang katiga kita kasar. Nang katiga pulang inya kadada di rumah. Napa ada parut lapar, burung kalaparan. Gara-gara kita bersifat kasar. Coba lamun lawan bini pertama lembut, lawan nang patangahan lembut, lawan nang katiga lembut, lalu bapikir ai inya batatiga. Berhubung ulun nang batiga ini urang kampung, jadi ulun handak mancariakan lawan pian pulang nang kaampat urang kota, yaitu artis nang. Kanapa tatawa badahulu? Nah, iya am kalah ulun. Baluman lagi bajualan sudah payu. Lawan artis nang si mancung idung.